warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Gifar Lagi Muhammad. Saya akan membuat makanan yang bernama mie sedap goreng. Pertama-tama kita rebus airnya. Sambil menunggu mendidih, kita gunting dulu. Nah, ini udah mendidih, saatnya dimasukkan. Diaduk-aduk. Dan ditunggu 3 menit.
diaduk lagi. Udah mateng, lalu diaduk sekali sama dilihat minyak udah mateng apa belum. Oh belum. Udah mateng ini, lalu dimatikan. Kamu miring nak ya. Lalu diaduk-aduk lagi. Udah jadi, siap dimakan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.